Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí de Rohingya zati báiyain bekkún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah. Añí onorar bái Cefayet. Toi aziya kissú onorar sámne de asé, edún video loi aiccí. Toi video gín óilde de asé, onora ki dekór hoi no fari, goronor bútottún video dahá zar. Toi video gín de asé kissú báiyain de video gorí diyé, ibá uggwá bóle group, notun group bóli re, Arkanor modde giyé de diya. Juddo moidan goríbolla. Dánda goríbolla giyé de ri, buijjó né ze? Income goríbolla giyé de. Income or fot kúille de ri, notun. Notun amdani kúille de, buijjó né? Toi keéngorí buzáiyum báiyaindóre. Ibá uggwá de asé notun amdani. Mani keéngorí ere thiañ hamait faribó de yián ekkán rasta bair goijjé de. Manúic ó olfo solfo kissú dahá zar de, video modde dahá zar. Toi hákikot ki yián to báiyain no zaniya. Toi bicí báiyain de asé, zaniba. Ar zanile de asé kissú hoi aiba comment box ot, tóile buzít faijjum de. Báiyain de yó buzít faribó, comment box or modde lekíle, itarar hákikot ki. Toi itarar moksod ki? Itara kiyólla dhukké de? Goríbo de ki? E foijjonto zedún Urubbat dhukké, itara to kissú gorí no failló. Itara ó goríbo de ki ere? Itara zaiyóre goríbo de ki? Ene to lain tin dóijje de dahá zar uwá. Toi iín notun amdani kúille de uwá, buijjó né? Olfo solfo thiañ kissú tura mura zoma óiye de uwá. Iín loiyóre ekkán bekcá fotistán kúille de riya. Bekcá goríbolla, honó kissú noó. Toi acá gorí bekcá goríbolla ná ki goríbolla yián sure no zani. Toi añár zana moto bekcá goríbolla dhukké de. Toi onora báiyain de itarar hákikot tán ki? Ar ibar nam ki nam? Ar itarare fatáiye de hone? E zinis ín onora clearly buzí loiba. Toi ere bútore de asé, itarattú kissú fúna zar de, hoilén hoilé, ibá bóle Arkan Defense, Arkan Defense ere group, giyar modde itara video t hoór, toi onora ekka amol gorí fúniba de iín. Alhamdulillah, añára ei, ar ei group or manúic, añára Arkanor zobinor mazé jihad goríbolla aigiyí goi. Toi alhamdulillah, añára bála así, añára beci cántit así. Allah onarare, añára, Allah onarare ei bála rakók, añáralla onara dua goríyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára bála así, Allar rahámote. Añára de asé ANDF or, Arkan Rohingya National, Arkan National Defense Force or mujahidin ókkol. Añára ehón Arkanor zobinor mazé así, ahéri dom foijjonto añára Mog bagir loi zuddó jihad goríbolla añára alhamdulillah Arkanor zobinor mazé aiccí. Añára zetókkal Arkanor zobinottún Mog bagi terrorist inore nelai di no fari, etókkun foijjonto añára zuddó jihad jari rakíyum incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára bála así. Onora añárar dai ókkol, murubbi ókkol, beggún bála asó buli acá gorír. Añára Arkan zobinor mazé kafer Mog government, ziba kafer naki Mog asé, ín loiyóre jihad goríbolla buli añára toiyar ói giyói goi, onora fottí zon toiyar ói zogói. Añára alhamdulillah beci cúcuna nai faijjí, añára cúndor nirafot báfe así. Fottí zonor uggwá añára dai ókkolore hóbor ín fúnai dir. Onora beggún toiyar ói zogói, honó ekkán muckilot nai. Añára zan za foijjonto incállah kafer Mog bagine añára zuddó gorí táki incállah.